The Chin Post TV a kan zohtu vialte nan kut kan tlaih ṭhan hna. Atutan kan video ahcun hika screen i nan rak hmuh bantukin nungak aa dawh taktakmi CDF Thantlang nungak pakhat biachim hi video reaction kan vun tuah hna lai. Anih hi amah zong nih a rak chim te ko lai nain vun chim hmasa ning law CDF Thantlang war office ah a ṭuan liomi nungak Sang Iang Tlem a si i nungak ka hei ti a si lai tiah ka hei ruah ko. Anih hi social media ti ko ning law Vaurawng GTRO ti bantuk ah a biachimnak tete voi hnih thum ka rak ngeih cang. I anih biachim hi ka ngeih tikah a phundang te khin keimah ah khin cun a vun ka tongh. Ziah kan ti ahcun tu lio ah dothlennak ah mi tampi social media ah bia a chimmi kan um ko nain a bikin dothlennak ah aa telmi chungin biachimmi tampi an um. Kan ralkap hna bia ṭhaṭha an chim. Mah belte cu nu biachimmi ka hmu bal lem hna lo. Ani hi nu biachim lakah ka hmuh bikmi a si i a biachim tete vun ngeih tikah nuza bak a si lai, mi lungṭhawng bak a si lai ti kha ka vun hmuh ngai. Cucaah atu tan ah hin a video mi tampi nih kan hmuh lo sual ah kan channel lei ah hin caan ṭha ka vun lak i a biachimnak hi keimah he ngai ṭi hna usih tiah ka vun chuahpi ṭhan. Cun a biachim ah kaa lungsinak tete le reaction tete kha ka vun tuah lai. A fawinak cun keimah pumpak ruahnak tete zong kha ka vun tenh ṭhan lai. Okay, atu ahcun zeidang tampi kan chim hlan ah kan ralkap nu hi bia kan chimter lai. A biachim rak ngai hmanh u, ngaih a nuam tuk, zeitluk in dah biachim a thiam. A bia a chim zong ah hin a mui khi aa tlak tuk biachim he mu, a fim zong a fim lai ti kha hika hin online hmenh hin keimah nih cun ka hmuh ning si, ka rak judge ning ah miza bak ah ka rak hmuh. A chim karlak tete ah khan te tampi kha ka rak chim ṭhan te ko la, si rih phot ko seh. Atu cu a biachimnak ah kan vun kal rih lai. Hmasa bik ah te a ka thei lomi hna nan um sual ah ṭhut cu ka ṭhu pah tawn ko nain khan keimah ka min cu Sang Iang Tlem ka si. CDF Thantlang War Office ah rian a ṭuan liomi ka si timi te kha a hram a thawk ah theihternak phun in ka van chim ta duh i a hram tuan biachim hi a har taktak le ka ṭhut chiar hi ka chim biachim hi a har tuk le chim ding hi kan thei lo le ka ti peng, ka ti peng. Asinain khan kan caan chuah ah khan cun kan ral doh phun khat pei a si ve cu tiah khan kan van i tim ṭhan le tuan deuh vak ah khan atu tan operation hnu ah hin voi khat ma ka ṭhut cang ma kha se le ka ṭhu le biachim ding hi ka thei bak lo. Voi dang ka chim kho lo peng pinah khin voi dang nak in khin ka van zual tikah khan operation chung cu ka chim la lo, zei ti si zong ah Lai ṭha pah rua lo. Van ka chawnh le kan hnu tan O2 tlang a kan nam lai hrawng hrang kan upek nih van ka chawnh le atu tan cu nangmah na si hau ko, nangmah caan savi cang ko hi a ka ti le a chim ding ka thei la lo, ka chim la lo, ka ṭhu la lo ai ka ti le upek nih a zeidang chim hau lo cu, nan mui nan i langh kha a biapi sa ko, cun update awk tete ummi kha tlawmpal nan update la le sa ko cu. O2 tlang kong ha tu tiang ah a kan nam a kan fuh ko nain Pathian thawng na kan la kho rih lo timi kong ha khan a chim la le sa ko cu a ka ti le o si tak ko mi cu ka ti le ka hei i tim kai tim le a zan lei ah khan hika zawn ah kan pu bik ti ralkap i kan lu bik a simi kan CS nih a van kan liam tak ti kha si i tlawmpal lila ah khan O2 tlang lei cu a van kan nam a van kan dit deuh ti kha si. Le zeitin hme si la ka chim la kai timi vialte hi nazi pakhat suimilam pakhat chungah pei a dih dih ko hi ka ti i a thaizing kha takhan bawipa he khan thih lo he ngaihchiat he kan van si tikah khan life zong kha ai thlah thai lo le kan um le hika zawn ah zarh khat a rau hnga maw maw cu tluk ah cun sile pek nih khan nangmah na si cang la hi tuan deuh kan na ṭhu thiam thai lo le tutan hi nangmah na si la ka ti le e ka ti ka vai tim ko. Zei kong chim awk kan va theih lo zongah kan pu cem simi. Zeidang hlan ah khan vun tenh ta ka duhmi cu ka siarem lo, ka tenh lo ah khan cun ke ka philh sual lai. Hnu ah upek a timi kha CDF Thantlang GS a si ṭheo lai tiah ka ruah i anih nih khan biachim dingin a rak fial ti zong kha atu a chimnak khan vun theih khawh si i cu i a vun fiang ngaimi cu anih hi hi bantuk biachim lei zong ah an bochan ngai ti kha a vun lang. Ralkap tampi an um, nu zong siseh tampi an um ko lai te. Cu lakah anih hi biachim dingin hi bantukin caan an vun pek tikah bochan ngaimi a si lai ti kha a vun lang i tunai ah khan a vun chim i kha bantuk update tete le zei dangdang vun chuahpi le mipi hmai ah vun i langh dingin an vun fialmi a si tikah. zeitluk in dah anih hi CDF Thantlang nih an i bochan timi kha keimah nih cun hika a langhlat i ka hmuh ning hmanh khan ka vun hmuh thiam ngai. Kan vun ngai rih hna lai. Kan lu cem sami kan CS kong zong te kan chim la kan sian lo nak kong zong te kan chim la chim ve reng reng ding pei si cu ti khin ka ti le ka hei i tim kai tim le a thaizing zingka phun hi a ṭhu ding ka si cang ma ah khan hika zawn ah zabiak nih khan a van kan liam tak ṭhan ti kha si le a thaizing khi ta khan A line hi chia pah la. I chim duhmi cu tuzing hi na ṭhu la thaizing cu nangmah na ṭhu cang la a van ka ti ṭhan le ka thin hna khi a phang pah phun khin ka um zahan zan ka thantlang a puak tuk hoi le ka sarem lo phun pi khin ka um a thut kai tim po zeitin dak asala hi a tim zong hi tim duh hlah ning ka lung chuak paoh ka chim te ko la ka ti le tuzing. Hi video ka tuah hi October ni 23 zanlei sang kha si i anih hi tu zing ah bia a chimmi si ni zan kha Thantlang ah a puak pah a vun ti. Kahdohnak cu a um peng ti kha vun fiang ni zan tiang ni 22 tiang an i kap peng CNA chimnak nawlngei Salai Ṭhat Ni zong nih khan a vun chim i kahdohnak cu um peng ti kha vun si. I mah belte atu tan ah hi kahdohnak kong hi a chim rua lo ka ti kan vun ngai rih hna lai. A sunglawi taktak seh hi bantuk in thawngpang chia ngaihchiatnak kan ton cuahmah lio zongah cucun a ral kan tuk cuahmah lio zongah hi bantuk in caan ṭha tlang au khawhnak dingah caan ṭha a kan pe ṭhanmi zong hi kan Pathian si caah khan Pathian sin zongah khan Pathian cung zongah khan dawnkhantu um lo tein hi bantuk in kan rak hmuh khawh kan rak i tong kho ṭhan hna tikah khan Pathian cung zongah khan lunglawmhnak tampi ka nei timi te kha van chim ka duh. Cucun tuzing kan chim bia kan chim tikah hin CDF Thantlang aiawh in si loin kanmah pumpak ruahnak rak kan ruahpiak ulaw CDF Thantlang aiawh in a si hrimhrim lo timi te zong kha a hmasa bik ah van in nawl ta kan duh hnga. I operation kan rak ot ka hrawnghrang ah khan atu bantuk i caan kan rak hman ah khan ti ka rak chim bal. Kan tei hrimhrim la ti tuten ahcun atu ten kan ral tuk ahhin Thantlang hi kan tei hrimhrim la, kan lak hrimhrim la a ruang cu Pathian zong nih a kan umpi cucun mipi vialte Chinmi vialte kan zapi tein ral kan tuk a si tikah hin tutan ahhin cun kan tei hrimhrim la ti khi ka rak ti bal. I a si taktak kan lung rak tho kan tha rak tho taktak hna ral kan tu mipi hika zawn ah mah le si khawhnak cio in ral kan rak tu i ti a um sawhsawh mi hi kan um bak lo tiin khin ka ruah. A um sawhsawh mi hi kan um bak lo. Ralkap zong nih ralkap an si bantuk in hriamtlaih in ral an tu. Ralkap a si lomi mipi zong nih mah le si khawh tawk cio in mah le rak tuk khawhnak cio in khan ral kha rak tuk a si. I tha kha rak tho, tha kha rak nuam taktak. Ral cu kan van tu hna kan kal Pathian nih hin nan ca i khua ka khammi cu keimah lawng nih a hngalh a kan ti bantuk Pathian khuakhammi hohmanh nih kan hngal lo. Kan van kal i caan sau kan van rau. Kan hawikom hna nih ti kan nih Thantlang ca le bang ahcun kan pu cem ralkap i kan pu cem simi hna nih a van kan liam tak tikah hin mipi zong nan tha a chia ko lai nan mawh bak lo mipi nih nan tha chia hlah u ti hi kan in ti kho bak hna lo a ruang cu kanmah A biachim i a emotion te vun hmuh ah khin a biachim i a lung i um dingmi pawl khi ka vun feel thiam pi ngai. Zeicah ka ti ahcun atu C CDF Thantlang i an hotu pa bik nih a vun liam tak hna ah khan thawngpang ka hei theih ve mi cu an hoi le tete tampi an tha chia ngai ti khi si zeicahtiah an i bochan tukmi online zong kha hei zoh ko anih kha a hruaitu pakhat si tikah theihhngalh le dawtu tampi a ngei i kha hna nih an catar mi tete zong kha ka vun zoh len i mah tikah bochan tukmi hruaitu pakhat nih a vun kan ṭilh tak tikah hika lei ah a leng lei ah dothlennak a rak cuan sawsawh komi kannih mipi chung i pakhat te hmanh kha kan rak kan ngaih a rak chia tuk. Cu lio ah annih hmun khat ah a um ṭimi annih he zingzan rian a ṭuanṭimi nih cun zeitluk in dah an va feel lai timi khi hika ah bia a chim pah online bia a chim pah te hmanh khan a mitthli a vun i hnawh pah i ka vun feel thiam pi ngai. Mah pumpak lila hmanh An line he zeimaw caan ah kan tha a chiat tuk lio cio cio ah hin zeitluk ruah ti si si ah a cu hlan bantuk in mipi hi kan kan si ti lo hlah maw ti khi ka lung ah khin fak ngai in ka ruat. Thathawh lio le ral van tei lio lung si kan Okay. A chim timmi hmanh kha zei ka ti la nuam te khan a vun chim kho lo. zeitluk in dah a lung a fah emotion a um rih timi kha a vun lang le Kan hlawh van tling bantuk in kan um lio ah khan cun kan tha kha rak tho tuk hna. Thawhbur lei zongah siseh, kanmah ralkap lila zong cucun pawngkam a ummi mipi si zongah, ramleng ummi mipi si zongah kan tha kha rak tho tuk, kan rak i pe chan tuk hna. I kha ral kan rak tuk ah khan hika zawn ah hin ah mawṭaw kan harh la kan ti. Kan harhmi vialte hi chambau ding pakhat hmanh um lo tiang in khin kan rak i zuam cio hna. Ral cu kan rak tu hna. Atu caan sau caan a van rau kan van kal le mipi kan zoh hna ah hin ka tha zong hi a chia ka hi thih lo kan ton kan thachiat phun khat mipi kan zoh hna ah hin ka tha hi a chia tuk le makha te ka tu zing ah cun chim ko ning ka ti le kan tha hi a chia taktak ko nan tha hi a chia tuk ve ko la a ruang cu nunnak tam tuk pek in nunnak tam tuk pek in kal a si tikah doh a si tikah kha nunnak tam tuk kan pek cia nak hmun pawl hna chuh ṭhan bantuk i ti dirhmun i kan dir tikah hin mipi nan tha a chia hrimhrim ko la nanmah cu chim lo kanmah hmanh hi kan ral kan tha hi a chia taktak asinatein kan lung a dong maw tiah cun kan lung hi a dong bak lo kan nih cu kan lung hi a dong bak lo lungdong thiam kan si lo pakhat cucun kha kan tonmi vialte thachiatnak kan timi thachiatnak tiah kan ruahmi kan tonmi vialte in khan thazaang thar lak ṭhan khawhnak ding tu khi kan i zuam pengmi a si. Kan tha a chia natein Ka uar tuk a biachim kha maka khan minung he lihchim ah hmangmi kan si. Kan tha chia lo kan ti tawn hi bantuk caan ah hin he tiah mi nih khin lungtho ngai khin hung kan hmu hna seh tiin lih a chimmi khi kan tampi sihmanhsehlaw hi nu ka upatnak pakhat cu biadik a chim tiah ka ruah. Zeicahtiah atu SAC nih an vun kan nampa hi bantuk kan lak ciami hna chuh ṭhan bantuk a vun si tikah nanmah cu chim lo kanmah hmanh kan tha chia ti kha mu a dikmi si. Mah belte kha an thachiatnak kha tluknak ah hmang loin zeitluk in dah thathawhnak ah thazaang i sernak ah kan vun hman ṭhan lai ti bantuk kan vun tuak a ti maw tunai kha kha bantuk lungput an ngeihmi kha an ruahnak khi zeitluk in dah hi dothlennak ah za ah za an pek ti le dinhtak sawsawh an i timh lo zeitluk in dah an lung a ṭhawn timi khi iang iang nih hin a vun langhter ka ti iang iang ka hei ti ko lai khi anmah kan ralkap hna lungput taktak kha fiang tein a vun langhter i online ah kan tha chia lo thachiatnak chim hlah u cu ti hlah u tiah kan i ti lengmang mi zong kha zei ka ti la kan hei ti sawsawh le si a ngaingai ahcun a chimmi hi biadik tuk ko si he tiah nam cangmi sakhan pahnih te lawng a tang cang komi he tiah thathar in an vun tuk ke lak ciami lak ṭhan dengmang hna a vun si ah khan cun ahodah tha chia la lo a tha cu a chia bak ko e mah belte cu lungdongh lo timi kha a chim bantukin a biapi taktak mi a si tiah ka ruah a biachim kan ngai rih hna la ngaih nuam tuk kan lung a dong bak lo timi kha atu zing ah hin van chim ta ka TCC ahcun ruahchannak kan nei ti lo. Kan lung a dongh khi cu kan dih khi a si ko. Kan lung a dongh ahcun zeihmanh kan lung a dongh ah khan cun kha lungdonghnak nih khan a chuahpimi cu zeidah a si ti si si ahcun kha lungdonghnak nih a chuahpimi cu sunghnak Si si. A kal ciami kan hawile vialte, kan fanu kan fapa vialte an hmai kan khap hna la lo. Cu lawng hlah, kan Chin rampi zong a hmai kan khap la. A line a vun tang pah le mah kha cu a ruah zia thiam ko hna usih an nih khika lei ummi an si tikah zeimaw caan ah hi bantuk hi cu um ṭheo tawn le mah karlak ah vun tenh ka duhmi cu atu ah khan a chimmi kan hawile an hmai hmanh kan khap hna la lo kan Chin ram hmanh a hmai ka khap kan khap la lo a vun ti le hi dothlennak hi zei kan ti lai atu dirhmun ah kan dongh tak cang ko lai kan i ngol dih cang ko lai ti awk he a ṭhat lonak chim a ṭhat lonak lawng te khi si kan i kan dinh tak lai ti awk khi cu point khat point hnih te lawng taktak vun chim ning law a hmasa bik ah nunnak tam tuk a liam cang hi nunnak a liammi vialte hi an chungkhat le te hmai khi khah ding si ti lo vun dih tak ahcun ziah hi tluk in kan fale nih nunnak an pek hnu ah nan nih nih hin nan dongh tak e thih hlan lo a dongh a dih dongh tiang kan i tel lai kan ṭangṭi hna lai tiah nan biakam vialte cu tiah i chuahchalh ding a tam tuk cucu pakhat siseh hi dothlennak hi kan huam ti lo kan donghter lai vun ti si hriamtlai phu kan tam tuk cang atu ahcun hi hriamtlai phu vialte nih hin khoika dah an meithal an ap lai mah tein meithal kan i tlaih cio tikah ram pakhat nih. phungning ṭha tein Arms Act le a dangdang ser lo le bang ah khan cun ṭih a nung ngaimi ram ah khan aa chuah kho. Cu te lawng cu hei chim ko ning a dang le a tam tuk rih. I mah kha kha kei atu a vun chim ah ka lung ah a vun langmi si. Cucaah hi dothlennak hi cu a zeiti lei hmanh khin donghter donghter awk cu a ṭha lo. Mah belte cu zeitindah lam thar kan khan lai timi belte kha cu tuak ngaingai a hau ko tiah voidang podcast zong ah khan ka rak chim bal i kha kong kha cu tutan ah ka chim timmi si lo i hi kan ralkap nu nih zeitluk in dah an lung a ṭhawn timi a vun chimmi kha reaction le vun chim chap ka duh caah, comment vun pek ka duh caah a si i a biachimtu kha kan vun ngai rih ko hna lai. Kan ngaih a chia, kan lung a fak kan ti lio ah hin kan Chinram nih dong a tuar cem cu a taktak a ngaingai ti ahcun Chinram nih a tuarmi si. I kan hi kan Chinram pi zong hi a hmai kan khap la lo. Kan i chal lengmang mi ram le miphun caah kan ti lengmang mi, kan i chal lengmang mi hi zeitin thla kan lung a dongh tak ahcun, kan lung kan dongh tak a si si ahcun zeitin thla a si khawh la? Cu ruangah cun kan kan ngaih a chia ko lai, kan tha a chia ko lai. Minung kan si, thachiat hmangmi kan si, kan tha a chia hrimhrim lai. Sihmanhsehlaw mah kan thachiatnak hna kha lungdonghnak ah lungdonghnak ah hmang loin thazaang thar lak chinchinnak, ṭhawn chinchinnak tu ah hmang hna usih. Cucun kan tha a chiat lio ah, kan lung a fah, kan ngaih a chiat lio ah pakhat le pakhat ral kan sung deuh ti i kan i ruah caan ah ti kan ti la cu atu lio dirhmun ah cun khi bantuk kan ton caan ah khin pakhat le pakhat i mawhchiat loin, sual i puh loin, cu ruangah nang nang ruangah kha ruangah seh i ti lo tein a zei ruangah dah a si ti kha cu a ruang kha kawl phung kha si, a ruang zong kha kan kawl hna la. Sihmanhsehlaw a zei ruang ze pumpak nanmah ruangah, kanmah ruangah ti si ti i i mawhchiatnak si loin atu lio ah hin cun pakhat le pakhat hi thazaang i pe ton hna usih law timi te zong kha van in chim, van in sawm pah hna ka duh i. Vun chim ta lo khan cun a si thiam hoi lo. Tutan zong hi nai Thantlang operation ah khan, Tilim operation te mah ah khan an vun sungh ngai lio kha kan vun theih ko lai. Kan ralkap hna voikhat ah tam ngai an vun sungh lio zong ah khan anih ruangah, anih ruangah tiah chim te kha vun um pah i cu bantuk cun thlen a hau, cucun ti a hau tiah mawhchiatnak i pek te khi a um pah ṭheo tawn. Hi zawn te ah hin ka lung te khin ka rak tuak tawnmi cu atu lio caan ah khin minung khi i mawhchiat a ṭha hnga maw ti khi a ka ruahter ngai. Zeicahtiah dothlennak tuah hi a fawimi si lo, an rian vialte kaltak in an lungthin zong vialte pek bakin hitihin dothlennak ah an vun i tel le a fawinak cu an nunnak thap bakin an tel i an nunnak thap i an i tel tikah hi dothlennak ah hin a ṭha bik khi an i zuam cio ti khi za ah za a fiangmi a si. Cu a ṭha bik an i zuam cuahmah lio ah zeimaw hi bantuk an ton sualmi khi anmah duh hrimhrim cu a si la lo. Planning zeimaw te a fel lo ruang le kha bantuk ti sualmi um ruangah anih ruangah cu ti khatin ti i mawhchiatnak kan hei tuah tawnmi hna khi cu a ṭha hrimhrim lomi si. Pakhat nih tahchunhnak ah vun pial deuh ta ning law, nizan nai ah khan CDF Hakha nih cathanh an chuah i chikkhat te kan i din ta lai, thazaang kan kan la ta lai ti an ti. Mah ah khan mi tampi nih kan mawhchiat hna i mawhchiat ding an si lo tiah ka ruah. Thazaang kan la ṭhan lai an vun ti i hmailei ah kan i tel ṭhan lai an ti ko ah khan cun mah khakha an herhmi si ko. Zeicahtiah hi dothlennak in kan i din lai tinak kha si lo. Anmah nih tactic le plan ṭha te an ngeih ko mi ah khan he tiah lenglei in kan i thlak i kan vun soisel lengmang hna tikah khin an tha chia lai, ral kan tu huam ti lo an ti citcet ahcun nihin ni ah hin kan dong dih. Cucaah i mawhchiat a lenglei in he tiah kan mawhchiat tuk hna zong khi a ṭha lo. Mah belte cu kalphung a ṭha lomi, tahchunhnak ah anmah le zei kan ti lai, a lenglei le anmah kan i pehtlaihnak karlak i thil fel lo a ummi hna siseh, cun dik lo tuk in an cawlcangh ning cang kong social media kan hmuhmi le thawngpang kan theihmi hna kan hei chimrelmi belte khi cu ṭhatnak hmailei caah Chinmi le kanmah hote ca paoh i remhnak ding kan lamthluan ca i siaherhnak kan chimmi kha cu phundang a va si. Amah belte anmah ralkap nih rianṭuan ningcang le a zei dangdang i a cu ruangah kha ruangah tiah i mawhchiat khi cu kan hrial bak a hau tiah keimah zong nih ka ruahmi si. A chimmi ṭha tuk iang iang, full support kan pek. Kan vun ngai rih lai. Lungdonghnak in si loin lungṭhawnnak tu thazaang thar kan lak ṭhannak tu ah si ko seh timi te kha van chim ta ka duh. Cun mifim nih an chimmi thihnak nakin sullam ngei i nun kha a ṭha thihnak nakin sullam ngei lo i nun kha va ṭih deuh ti si le kannih nih kan kannih nih kan kan nun chan kan nunmi cu ti kan ral tuk hi a si ko ram le miphun ca kan ṭuan kan timi cu kan ral tuk kan sining kan kan i pumpekmi hi a si ko. Cu bantuk in mipi nih nan neih neihchiah chawva kan pek khawh tuk kha pe ve hna usih. Hika zawn ah raltuknak ah a harmi a tam tuk hringhran. Kanmah le kan ti khawhnak zawn cio tein ti thazaang chuah in rak cang cio ko hna usih. Hohmanh kan lungdong hrimhrim hlah seh. Kannih zong kan lung a dong kan lung a dong hrimhrim lo. Kan lung kan tha cu minung cu chiat phung a si natein lungdonghnak in dihter hna hlah usih. Thazaang thar tu la ṭhan hna usih timi te kha tuzing caan ah van chim ta ka duhmi si tampi kai lawm. Okay. Thantlang a puak timi hi cu Thantlang hi kan khua lei hrawnghrang hei ti mu cun hika lei hrawnghrang nih khin an ka hal tawn le a puak tu hi Thantlang hi zeitin thil si zeitel thawngpang update um maw an ti. A puak peng ko ral cu kan i tu le ka ti hna le. Zei a puakmi kong ah hin cun punghman deuh i a puakmi khi si ko zeihmanh thawngpang thar khi a um lem lo. Timi te kha van si seh law si keimah hi tuan deuh hrawng in khan 2024 ti a chuak ah khan ka lungthli tein kai timhmi cu tukum 2024 chungah hin vei lo hi kai zuam la thil hi zei thil paoh hi a ṭhatnak lei hmuh khawh timi hi ka ta ka siseh timi hi ka rak i timh kai kai timh mi khi a rak um. Asinain atu hi Vun chap ve ta ning law atu i a chimmi 2024 ahcun zei thil paoh a ṭha lei in a vun hmuh timi amah i target aa tuahmi tete a vun kan hrawmhmi zong kha a ṭha ngai tiah ka ti. Zeicahtiah minung hi keimah zong siseh target khi ka ngei tawn tu kum ahcun cu bantuk cu sining ti bantuk cun tikhin kum hnih khat tal ca khi planning phun khi ka rak i tuah ve tawn i ka si khawh maw si khawh lo maw ka rak i tuah ve tawn mah cucu minung kan lamthluan ah hin a biapi tukmi si tiah ka ruah. Keimah pumpak personal vun share ko hna ning law cu hlan ah a ngandam lo ngaimi pakhat ka si. Khi zeimaw tete ah siseh zan ka hngilh lo ti bantuk le a dangdang tete hmanh ah khin a ka zawt caan a tampi. Mah belte ka ngandamnak caah zeidah a ṭha timi khi ka tuak i zing fatin exercise lak hei ti bantuk a caan hmaan tein rawl ei ti bantuk hna khi keimah nih rikhiah ten ka rak i tuah ve. Cucu a liamcia kum ah keimah ah tampi khi a rak lang. Cu bantukin tu kum ah hin zeidah ka tuah lai timi tete zong khi planning cu ka ngei nain mah kha cu kei cu hei chim lo ko ning law hika ah kan ralkap Iang Iang nih a vun chimmi hi mi tampi nih zohchun awk tlak a si tiah atu ah hin vun chim ka duhmi cu si. Anih zong nih atu kum chungah cu bantuk lungput cu ngei ning law a timi te kha a biapi ngai. Kha bantuk lungput kan ngeih i minung kan i thlenrem ah khin dawkaw ṭhancho kan timi cu a si ko cu a ṭha tuk hringhran. Kan, kan, kan vun ngai rih lai. Kum zong hi a dih pah deng natein a tam tuk khi kai vei hlei lo tiin khin ka ruah. Zei ruangah ti si ahcun thil hi pakhat an chimmi hi khatlei in a ṭhatnak lei hmuhnak nak in khin ti a ṭhat lonak lei lengmang in khin thil khi ka ruat ka hmu tawn le nai ci le bang hi cu online chungah te Facebook chungah cutin si khatin si hei ti bantuk cutin nan um lo e khatin nan um lo e hei ti bantuk tete khi tam ngai hi ka hmuh le ka lung ah khin Khi zei ka ti la ngakchia kan si rualrual in a kan kan molh bia pakhat kan hruh bia pakhat zong cu si i fak tuk in khin khua khi ka ruat kai lak tawn le makha GTRO in si ti khi ka ruat. Asinatein tu zing ah ka van to tak le ka van to taktak tikah khua ka ruahmi cu zeidah si ti si si ahcun ah Chikkhat hi kan lung a thin kan thin a han caan ti kan thin a han caan a si ah kan lung a fah caan a si ah kan ngaihchiat caan si ah hin kan zai ko minung kan sinak ah hin kan kan zai cutin salo khatin salo na kan ti kan i zuam ve ko cu te kan tuah ve ko cu te kan tuah ṭualma ve ko mi ti khi chikkhat khi kan ruat kan zai ko. An mawh lo, an mawh lo. Zei hi dah ka chim chim ding i kai timh lem lo zongah ka ṭhut taktak ah ka lung a chuak pengmi cu zeidah a si ti ahcun mipi cung i lawmhnak biachim kan daithlang sual la timi hi ka ṭhut poah ah hin ka lung ral kan tu kan tha a pa kan ti ngaihchiatnak kan ton tikah kan ngaih a chia kan ti lungretheihnak kan ton tikah kan lungre a thei kan ti kan nih nih kan timi cu mipi nih khan hong kan daw peng hna seh. bia ṭha te hmurka ṭha tein kan chawm peng hna seh panh tein kan chawm peng hna seh ti khi kan duh a ruang cu kan tha pei a ba cu kan lungre pei a thei cu kan ti zakhat kan van i dinh caan te a chuah ah kan i dinh caan te pei si cu dinh caan te tel ah mi hmai ṭha kan pe hna seh biathlum in kan chawn hna seh kan ti khi khi zeidah a si ti si si ahcun mah kha kha bantuk kan duh bantuk khan mipi zong nih nan rak duh ve tak nan duh ve hrimhrim ko lai minung kan si bantuk in a khat lei nih hmurka ṭha mi hmai panh in kan chawn hna seh ti hi cu nan rak duh ve ko lai kha kha kanmah zawn lawng kan rak i ruat kanmah he hawi hlei rethei phun in king kan i ruah le ti mipi nan retheihnak nan thabatnak hi a hmuhpiak zia hi a caan tampi cu kan in thiam hna lo a ruah zia kan thiam ko u nan tha hi a bat Ka vun chim ta lai mah kha cu kan ralkap hna he i phuhrung ding an si lo atu dirhmun ah hin zeitluk in mipi cu kan re thei ko hmanh selaw a ngaingai ahcun nunnak va pek le phaisa va pek khi aa khat lo tukmi si tahchunh awk tlak hmanh khi si lo nihin ni ah hin zei kan ti la mi aho paoh nih kan phak tawk tein dothlennak ahcun kan hei i tel cio ko e ramleng ummi in mah belte ramchung ummi nih nunnak pek in an i peknak ke a sangmi khi zeihmanh a um lo cucaah mipi cungah hin i phuhrun ding hi an ngei lem lo tiah ka ruah zeicahtiah kan ti ahcun annih an pekmi kha mah leng i pek ding kha um ti lomi pek awk hrimhrim kha um ti lomi si cucaah mipi sinah hong kan zai hnawh pa hna seh cu bantuk cun pei kan si cu ti an harsatnak tete zong khi rak chim hna hmanh selaw an mawh lo ka ti chim kho ding khi an si tiah ka ruah acu lio ah iang iang nih mipi rak kan ngaithiam u ti phun in te mipi mithmai ṭha nan duh ve a timi kha cu a lungput hi a mak tuk ka ti hi nu hi vei uar a um tuk lai nu ah hi bantuk nu an rak sem hi cu kan van a ṭha tuk ka ti ramdang hna um in ṭha ah ram ṭha nih a pekmi opportunity tampi khi hmu sehlaw bochan tlak tuk lai nu hi a si le atu zong ah bochan tlak tuk a si ko na bu in mah cucu ka lung ah hin a vun ka langhter i pakhat vun chap ka duhmi mah pinah khan kan ralkap cheukhat belte cu a poi ka timi a um ve. Nai ah khan thawngpang pakhat an ka chimhmi cu a min ka chim la lo mu, a min zong ka thei, a khua zong ka thei, a sinak zong ka thei dih i mah kan ralkap pakhat nih cun khi Mizoram chungah buainak a tuah. I buainak a tuahnak a ruang cu ralkap ka si i dothlennak ah kaa tel i cu ruangah ṭha tein rak ka zohkhenh u ti phun khan rawl a ei zongah khan he tiah a zai an ti. Ti khan he tiah a buainak kha a tuah an ti ko. Amah le mah kha aa ceih i hoi eimi kha an pek ve ko. Hoi bantuk te khan an zohkhenh ve tikah mah kha kha aa lungsi rua lo. Ke bawi bantuk phun khin rak ka zoh hna seh ti bantuk in a um an ka ti. Mah cucu amah anmah khua bak nih mu buainak a tuahnak khua i report an ka pek mi si amin le a sinak vialte va chim dih kha cu a ṭha rih lem lo hmailei ah aa ser siam lai i ṭha tein a lungput zong kha aa thleng te ko lai tiah chance khi hei ka hei pek ka ti ko lai cu keimah nih cun media i vai vai phuan kha cu aa dawh ca lo i ka hei chim duhmi cu kha bantukin a ummi an mentality le an personality nih a phanh lomi mipi ralkap si a tlinh lomi khi an um ve ṭhiamṭhiam. Kha bantuk pawl kha a poi ngaimi si. Kha bantuk hna pawl ruangah khan mipi tha a chia kho. Cucaah kha bantuk kha a ṭha lo ngai. An chim an chim ning ahcun atu i kan ralkap pa buainak a tuahtu pa nih cun daite um komi zong kha va hna a tim an ti. Kha bantuk tiangtiang kha cu a ṭha lo ngaimi si. Hmailei ah kha bantuk in nan um ah khan cun zei kan ti lai lam a tluang lai lo dothlennak lam ah khi mi kan i zuk phiak thluahmah lai tha a pe lomi kha an vun karh lai nanmah pahnih khat tuahsernak ruangah maw cucu a ṭha lo ngaimi si hi pa hi an pu le zong nih dantatnak an pek khawh cangmi si cucaah a konglam kha tampin chim ka duhmi si lo cu lio ah hi bantukin personality a ṭha tukmi zohchunh awk a tlak tukmi iang iang te bantuk ralkap he an tampi ve. Mah cucu vun chim ka timhmi si. Hi iang iang lungput bantuk hi kan ralkap nih pu dih cio hna seh law hi dothlennak hi zeitluk in dah hma a va kal hnga ti te kha a sau nawn pi in comment ka vun pek. Kan ngai rih hna lai a dong deng a dih deng. Tuk ko lai kan in ti pinah khin chim ding bia hi um seh law cu hmanh nih cun a tlinh la lo ka ti. Mipi nan cungah hin nan tuahmi hi ram le miphun nan dawt a si. Ram le miphun caah nan ṭuanmi a si. I kan Zakhat kan zaang a der ti i kan i ruah lio caan zongah hin Pathian sinah bawmh hal hna usih, thlacam ṭhan hna usih law ram le miphun caah pei a si cu, kan nu Lairam kan caah pei a si cu timi a lungput te he khan mipi zong ah ṭang chin ko hna usih. Kannih zong kan lung a dong lo. lungdongh awk ṭha zong kan si lo i hmai ah kan nawr chin ko lai, kan kal tak la lo, kan ngol hrimhrim lai lo kan ral tukmi hi minung pakhat kan tan zongah kan tuk peng ko lai, kan ngol hrimhrim lai lo. Cu rualrual in mipi zong nih thazaang kan pe rih ko u. Minung pakhat kan tan zongah kan ngol lai lo a vun timi hrimhrim khan a lungput a picalnak kha a vun lang. Zeitluk in dah hi dothlennak ah hin an zeizong vialte pek tiin an i tel timi khi a biachim nih khin a vun langhter tuk i. Ram le miphun caah ṭuanṭi rih ko hna usih timi te kha a van in sawm hna in lawmh kan i lawm taktak si. Tuzing caan ah ti tuzing tuzan caan ah caan pek in a rak kan zohtu mipi vialte nan cungah siseh cun ram le miphun dawtnak thinlung taktak he ngaihchiah chawva a rak pe ṭhantu vialte nan cungah khan kai lawm tuk. Keimah pumpak hrimhrim zong in khan kai lawm tuk timi kha van chim ta ka duh i zei zei hi dah ti kan lung chungah i cinken usih i chiah usih tiah ka duh ngaimi te cu zei kan tuah paoh ah khoika kan umnak paoh khoika hmun i kan umnak cio paoh in ti kan ram kan ram a rawk cuahmah timi te hi kan ram a rawk cuahmah mi sersiamnak sersiam ṭhannak dingah rian kan nei cio timi te hi kan thinlung ah i chiah peng hna usih law timi te hi ka duh ngaingai i Ṭha tuk. Dawtnak, dawtnak he dawtnak le zawnruahnak he ti lungthin khat tein ṭangrual ṭi ṭangrual ṭi in ral kan tuk a si si ahcun Pathian nih teinak a kan pek hrimhrim ko lai. Pathian sinah bawmh hal hna usih. Pathian nih zeihmanh hi kan caah sian lomi a nei lo. Pathian nih hin tuah khawh lomi zong a nei lo timi te hi Pathian bochan bu te hin in hin thla cam hna usih law kan tuahmi thil kip ah hin Pathian chan hna usih law a donghnak ah Pathian nih ngaihchiatnak pin lei ah teinak a kan pek hrimhrim ko lai. Cucaah cun ahohmanh lungdong hna hlah usih, lung i dongh tak hna hlah usih, hmunkhat te ah ṭangrual ṭi ko hna usih timi kha a donghnak ah biatak bantuk zong in te lawmhnak bia van chim pah zong in khan van chim ka duhmi si tampi kai lawm. Kut bengh lo awk a ṭha lo, a biachimmi a ṭha tuk. Mipi hmai ah cun um seh law mah kha he tiah thangpi kut bengh awk tlak bak khi si. Iang iang kan i lawm tuk. I comment vun pek chap rih ka duhmi cu comment tampi kha ka pek cang ko le a donghnak lei ah si ve cang ko seh law kei zong iang iang te bantuk lungput a dikmi hi bantuk ralkap ka hmuh hna ah hin zeitin ka ti la hi dothlennak ah hin khi i tel khawh ve khi ka duh ngaimi si. Amah belte cu minung hi kan dirhmun khi aa lo cio hna lo i ani ziah nai tel ve lo, ziah nai tel ve lo ti awk khi a ṭha lem lo, nan kan theihthiam ko lai dah ka ti. Kan si khawh tawk tein nihin ni ah hin kan i tel ve ko i kan i telnak belte kha cu chim kha a hau lem lo. Cucaah a ruah zia i thiam cio ko hna usih tiah khan vun ti ko ning law ka hei chim timmi cu mino an si le hmailei ah khin future ṭha tuk a ngei khomi khi an si. Sangpi khi a phan kho ding khi an si. A cu lio ah cu vialte an caan vialte cu an sacrifice i atu hi kum thum leng kum thum leng bak dothlennak ah an i tel cang. Kum thum caan vun pek khi zei paoh siseh law kum thum chungah khin sianginn kai hna seh law degree ṭha tuk khi an ngeih khawh cang lai, thiamnak tam tuk khi an i chap kho cang lai mu kan mino hna he. Mah cucu a va si i kum zeizat khi dah caan an va pek rih la timi theih a si lo. Cu vialte cu sacrifice ngamh bak in hi dothlennak ah an i telmi ka hmuh hna tikah hin upat lo awk an ṭha lo. Thaizing kiptu ah kan nunnak a dong kho ti an i theih tuk ko bu in hi tluk in an lung a dongh lomi le an lung a khonmi ka hmuh hrimhrim ah hin an ruahnak he a pical tuk ka ti. Atutan kan video cu hi vial hin donghter rih ko usih law hi video kongkau ah nangmah pumpak ruahnak chim ve na duhmi um ahcun comment ah khan na duh ningin comment pek khawh si. Cun like le share zong kha tuah khawh si. Mah belte cu comment na tuah tikah midang caah fahnak a pe khotu ding bia kha cu rak kan hrial piak ko tiah kan rak nawl ṭhan ko. Dam tein kan um ahcun next video tu ah kan i tong ṭhan te hna lai. Bye bye.